Łosprawki bez mobilniok. No i już zaś kiesiejno zaszaltruje radio albo telewizjo sztyc i jednym cięgiem wojna, wojna, wojna. Ja miarkuję, co to jest pieronym ważne, wioseckoiste, co by o tym boczyć, ale można nie za tyle. Bez tuż też ja dzisiaj blank o czymś innym by da sam rządził. Teroski wnet wszystkie mają już te mobilnioki i kajno kuknąć każdy hop, każda baba i wnet każde dziecko mo ten mobilniok przydaklu. A ja usłyszę jako jedna moc szykownisto łosprawka Macieja Sztura, szauspilera i wigejca, którego ja spróbuję powiedzieć teraz można po naszemu. No też dajcie pozór. Osia sam powiedzieć, co hop i baba się festelnie między się rozeznawają. No chyba, że w toś swoc ma jakieś ich swoje insze objawienie. Dobra, nie byda sam te roski dogadało wszystkich inszości a żol, bo chciałeś sam ich pora pokazać. Dom pozór ino na jedna inszość, kiego się najbardziej ciepie wyślepia, odznocza się, a prędzej ciepie się wydakle. Jakim sztrychem baba i hop sprawiałem ci bez mobilio, bez tałożkliwo komórka. Z markierunku to takie same działanie, ale jak ja to sam zaroski wytuplikuję, nic bardziej łopacznego. Hop odnosi się do swojego mobilnioka po ludzku. On do niego godo, bali jak i nie ma zasięgu, on mu współczuje, użoli się kemu na ziem śledzi, tu ci go głosko, zaś tu po głosko, ganz einfach, kiedyś ich słyszałeś. Ty, Łochyntolu, tam przy głośniku, bo zadzwonia do cia. Nie, tak po prawdzie nie ma się co gorszyć. Ja mam rad, kiedy ten poziom u słuchaczów wzrosta bez 1,5 promila, bo w ten czas mamy sam lepszejszy kontakt. Ja też kiedy to szkryflą, kiedy to godą, mam przysia mało halbecka i drugda cosik się tam szlukna. Jo kiejsik, że ci słyszał takie rządzenie bez telefon, kiedy teroski by sam próbował wam przedstawić. Halo? No, Pyrsk, Eugen godo. Słuchaj no, sam wszystkie dobrze o cię ogodają. No, my się tak i siedzimy, nic się nie dzieje. Tak se siedzimy, słepimy piwo, godamy, cołki czos godamy. No, o niczym. Tak się rządzimy, ale jest przyjemnie, jest freudnie, jest Hanys, tyście sam zicnął, pozdrowię cię, poszteluje się to, hajna jest, tyście pozdrowią, Józel jest, nie, on cię nie pozdrowił, siedzimy, nic się nie dzieje, nuda, ciągnie się jak smród po galotach, przerwa jakoś, albo co. Ale jest fest przyjemnie, jest, siedzimy, piwko jest, żol co cię sam z nami nie ma, bo byś tyś się zycnął do kupy sam z nami, i pogodą można, a ty co, pewnikiem jesteś kajsik na wsi, ja? A my se siedzimy, nic się nie dzieje, nuda, jak flaki z olejem. To można zrobimy tak. Jak ja się wrócę nazad do domu, to ja za glinką docia. A za tym pogodumy. Nie, sam nie chcę szterować, bo tak se siedzimy, nic się nie dzieje. Słuchaj, że czym się tam, wszystkie cię grypnie pozdrowimy. Kromluzna, ja. Toż Pyrsk, trzymaj się. Nic, siedzimy, chyba, że się mu nagrał, nie? Nagrałem mu się, ja? Jak wiecie, co to była hopsko łosprawka bez mobilniok i teroski można babsko. I tu ci jest we sztichu, jak się można miarkujecie, bo nie poradza wam przekazać, na jaki szimel genau łosprawiają bez mobilniok baby. I to za roztomajty grundu. Za pierwsze. Nie mamy za tyle czasu. Nie. Ale bali i nie o to się ozwali. Ja
to było łobdolno poniżej Polska. Ja, no nie, bo przeca tak naprawdę jo nie poradza wleźć we baba. Nie, to było też poniżej Basicka, bo tak po prawdzie to jo poradza wleźć we baba. Nie, styknie. Smówmy się blank, einfach, co nie było dzisiaj tych ostatnich słówecek. Ja bym odtworza gotka, blank bez sufal i niechcący usłyszałem. Halo, Krista, pys, to jo, Jesiek we galerii. Nie, no, we handlowy. Coś ty głupio idiotko, ty żeś wypokowy. Nie, no, bez sufal wlazła tam o szeroku, no, przed południem. Myśla se, a kukna, co tyś tam dzisiaj jest moc interesantnego. No, nie, już po lekuśku wylazują, bo już zabierają. O, Krista, wczoraj to miała roztomaj te przygody. Ja brak einfach leżała się tak we flapsie, całkie 3 godziny. Co? Nie u kosmetyczki. Łowinili ci mnie folią spożywcą. No to ci Krista ino żykna i że głodowna się tak ogrypno nie czuła. No a tutaj przyszła przy karycacie, bo tak po prawdzie to jo ino zuchtała, szukała apteki. No bo się łowo z widnioku ocuciła i takich ci się fez wystrachała. Ale jak ją się przelękłam, jak ci blank miętkę szłapy i że myślała, co ją mam ganz einfach, że herszlak. No, coś mnie tak dziwocznie ikro targało, tak się jakoś dziwocznie, ja bez sołku noc. Sierzek na istotę zlękła i że przykulwita się do tej galerii. Ale mają ci tutaj taką super apteka, jest takie super medykamenty. Na istotach się kupiła się, ale takie super. Na doczkaniu mi przeszł ten sołki herszlak. Co? Nie zażywała, nie w zienach. Nie, przeczytała ino ten flugblatt, wiesz, ta ulotka przeciwwskazania, pomyślałem, a napierona mi to. Krista, ty nie uwierzysz, co tutaj znodła? No, tutaj, w tej galerii, jako ci jakelka, bez sufa, co malowo jak znodła. Słuchaj, to ci jest ta kokocymajka, jakby ci to powiedzieć. O kule na mole, pamiętasz można? No, była taka impreza u Richata, 7 lat temu nazad. I na tej ci imprezie był ci taki jeden istny, Manek. Manek, Krista, błogam cię, jak to kiery? Taki, co to się na nasza Tilda gawcu, tak się jakoś dziwucznie kukał. Jak to kiery? We podstawowce, on się tak dziwucznie na gawcu i że on ona medykowała, co on jest, on ci jej tak wiosecko przaje. Co? A nie skorzy się wykazało i że on miał ino festelnie morzysko. Laksyla miał. I ten Manek, i ten Manek na tej ci imprezie był ze taką jedną istą, Gitą. I ta Gita Oczynicki miała szwestra Gabi. I ta Gabi była w takiej jakielce, na tej studniówce. Szarłatno, że, akuratnie, coś ty, można do teraz wraża do fuzekle, te konce godki. Ja, wraca do... to słuchaj, Krista, ja ci ją dzisiaj znodła, ta jakielka, blank do tamtej nie podano. I teraz najlepsze, bo zrobił już sprawunki, zakludził je do kamratowego autoka, wrócił się nazad, bo jeszcze mało wiele przepomniał i słyszać i coś takiego jest. Krista, a ty blank nie uwierzysz, to sam dzisiaj jest, w tej galerii. Nasz ojciec sam jest, a
no to cożeś ty, Ipto Diosecko? Pewnikiem na zicher mnie blank nie słyszy. Ojdyn z pnioków.